Oke, halo what's up guys, balik lagi bersama kita di Sempak. Oke guys, balik lagi bersama kita di Sempak Bicis. Nggak pakai biji dong. Oh ya, biji konten baru. Konten. Jadi di sini kita bikin konten baru yang namanya Sempak Bicis. Sempak bikin konten, serem. Oke guys, jadi di sini kita bakalan ngapain ya? Kita bakal main Charlie. Charlie pensil ya. Tapi nggak kayak biasanya. Sekarang kita pakai ini. Nanti di tengah-tengah video juga kita bakalan bakar kasih juga yang Ke bawah juga ada kan kamera. yang katanya mitosnya itu mengundang apa? Makhluk ya, Yang dibikinkan. Ya kita di sini bertiga ya di Di sini sini. kita bertiga, ada teman juga yang nungguin. Ya, melihat sini. Masuk kamera. Karena muka dia serem jadi kita nggak masukin ya. Laku dah. Nah, itu mukanya serem banget, Iya. takut kalian menyangkanya itu hantunya ya guys. Oke. Langsung mulai bagaimana nih? Oke, ini jadi kita ngelihat udah banyak sih ya di YouTube ya. Iya, jadi udah banyak di YouTube. Jadi pengen nyobain. Siapa Bener tahu apa enggaknya? Ya, siapa tahu kan. Tapi di sini kita nggak bakalan prank atau apa. Kayak Murni kita. cuma buktiin aja ya. Kita murni. Ini beneran apa enggak gitu. Ya benar. Kalau ada ya ada, berarti Kalau kalau ada enggak, kabur. kalau nggak ada ya udah nggak apa-apa. Anjing. Suara air. Jadi di sini cara gamenya Enggak, itu sekarang beneran ya. Oh, iya. Di jam lihat jam 1. jam 1 ke Ya, jam 1 ya. jam 1 Jam 1 malam nih. Jam 10. 10. Oke, jadi langsung aja kita mulai gamenya. Jadi kita bakalan nanya pakai bahasa Inggris ya. Indonesia dulu siapa tahu dia bisa bahasa Indonesia. Mending Inggris dulu aja yang aslinya. Ya udah itu boleh. Ntar ada suara garam. Keeng anjing. You know keeng, tahu enggak keeng? Menyeramkan. Mantap. Oh iya, ini kan kita kan nggak ada pensil. Pensilnya cuma ada 1. Jadi kita pensil 1, pulpen 1. Nggak apa-apa Jadi guys. disuruh milih. Kalau misalkan dia nggak begitu biasa pakai pensil kan, ada pulpen cadangannya. Mantap. Habis. Tetap berusaha ngejok. Berapin suasana serem. Oke. Semua. Ada apa ya, anjir? Oke, jadi di sini gua bakalan nanya pertama pakai bahasa Inggris. Maaf nih, bahasa Inggrisnya nggak pas ya. Pasti. Oke, mulai. Charlie, are you here? Belum sih, belum ada apa-apa. Ya sih, nggak ada pesan sekali. Jadi nanti kita bakalan nanya terus Charlie, are you sing? Nyanyi. we don't talk Charlie pun. Hollywood. Charlie orang Indonesia. Cari pengamatan Yoi. di kita serius. Oke. Kita nanya buat kedua kalinya, dia yang bakalan nanya. Oh, kampret. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Charlie, are you here? Aman ya. Belum ada apa-apa sih. Aman ya. Kayaknya coba pakai bahasa Indonesia. Siapa tahu dia suka Indonesia kan. Oh, kejauhan. Kejauhan. Luar Jadi negeri. percayanya sih bukan gamenya sih yang ngegerakin ini tuh, bukan dianya, tapi orang makhluk yang nunggu di tempat ini yang rasa keganggu. Ih, anjing, jangan ngomong gitu dong. Kayak gitu sih. Jangan ngomong gitu dong. Mikirnya sih ini mah. Jangan ngomong gitu dong. Ide serem dong. Jadi yuk pakai Serem bahasa dong. Indonesia. Anjing, merinding demi Allah. Charlie, apakah kamu di sini? Oke, nggak ada. Aman ya. Aman. Kali lagi, coba kali lagi. Ayo. Ya, silakan.
Charlie, apa kamu di sini? Itu kekat gak? Aman. Nggak tahu dari suara cek. Aman guys. Teman-teman. Jadi bakalan kita ganti sih pertanyaannya. Kayaknya jadi pertanyaannya buat makhluk yang ada di sini sih. Anjing dong. Yuk mulai. Masalahnya suka nongkrong di Jadi sini nanti- anjing kau sendiri. Jadi nanti Nggak lucu. nanti misalnya gua udah nanya, bakalan diem dulu beberapa menit atau detik lah buat mastiin ini. Untuk penunggu yang ada di tempat ini, kalian bisa berinteraksi dengan cara menggerakkan pensil yang ada di depan ini. Di bawah kayaknya. Oke, sekali lagi, Anjing tekan demi Allah. Tekan demi Allah. sekali lagi. Tekan demi Allah. Sekali lagi, Tekan demi Allah. sekali lagi, Ya Allah. sekali lagi. Mending makan bawang. Mending makan bawang. No. Untuk penunggu yang ada di sini, makhluk apapun itu boleh berinteraksi dengan kita dengan cara menggerakkan pensil yang ada di depan kita. Oke, aman. Masih aman sih ini. Tapi hawanya hawanya serem, mungkin karena udah malam juga gitu kan, ngapain kayak gini gitu loh. Goblok emang. Goblok siapa yang bikin konten sih? Jadi di sini kita bakal challenge yang kedua, yaitu bakar terasi. Nah, bakar terasi. Yang dimana katanya mitosnya itu bakar terasi itu bakalan Mengundang. dan bukan hanya mengundang sih katanya, Apa tuh anjing? dia bakalan ngikutin juga Kali ke bawah deh ikutin dong. ke orang yang ngebakar. Ya bakar. Enggak lah, Salah, bakar, gantian Buat pegang. buat apa kita ada ini? Enggak, kita bakar aja maksudnya biar Barengan. sama juga kan. Barengan aja jadi membelah di Abu Bak. Oke, jadi kita bakalan bakar langsung. Dan Pakai mereknya lilin. dulu. Ini merek ini biasa. Siapa tahu dia suka. Jadi langsung bakar aja. So, Di kamera kelihatan. Kelihatan. yuk lanjut. Jadi setelah bakar kita bakalan langsung nanya kayak tadi ya. Masalahnya pintu luar pada dikunci anjing. Udah kecium sih ya baunya. Salah juga itu. Jadi pengen nyate. Oke, jadi langsung aja nanya ya. Untuk penunggu yang ada di tempat ini, apapun itu, kalian boleh berinteraksi dengan cara menggerakkan pensil yang ada di depan kami. Apa kuping gak itu? Pasti dia tidak apa. Ini gak kopi sih.
serem anjir, baunya serem juga sih, nggak enak maksudnya, bukan serem sih baunya. Jadi kan muntah. Ngeliat muka dia. Oke, lanjut lagi ya, mungkin Gali yang bakalan nanya. Mau megang aja. Ya bang. Indonesia kan. Mau nanya. Tanya apa? Mungkin agak ngegas ya, kita nanyanya bakalan agak ngegas. Banyak bensinnya. Untuk penunggu yang ada di sini, kalian boleh berinteraksi dengan kita dengan cara menggerakkan pensil yang ada di depan kita. Sekali lagi, untuk penunggu yang ada di tempat ini,